Poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh PM Kisan laga portal te OTP based eKYC koina thakishe hoile bi, etia tu hoile toh eKYC tu hoile toh OTP based eKYC etu option toh nedikha hoishe. Etu karne ki laga problem ase aro etu ki hisab te ase na koina kunba beneficiary khan para toh hota baji bi kuri thake aro comments bi kuri thake. Etu karne OTP based eKYC toh hatai di kena olop din hoi kena ase. Etu karne ki hisab te ase portal te eke logot sabo. Tate toh hoile toh PM Kisan portal te hoile toh tinta option toh ama khan dikhibo pari thakishe. First te toh hoile toh new farmer registration thakishe, aro second te toh hoile OTP based eKYC thakishe, aro third te toh hoile toh know your status koina ama khan dikhi thakishile. Hoile bi etia toh hoile toh new farmer registration aro know your status, etu duita option he ama khan yate dikhibo pari ase. Etu karne niche te farmers corner etu la niche te bi etu option te eKYC laga toh eku dikhibo para nai. Etu karne etu la opor te bi apni khan ke kobo, kile koile etia toh hoile toh 22nd installment etu pabole laga time hoi ase. Hoile bi kunba toh hoile eKYC nokuri na ase aro kunba toh hoile already kuri na ase. Etu karne eKYC toh hoile toh kina check kuribo aro tate kurise na nai koina kina janibo, etu kunba beneficiary khan para bi koi thake. Etu karne eKYC toh kurise na nai etu kina check kuribo, etu la opor te bi koi dibo. Aro etu option toh hoile toh nedikha hua toh ki hisab te ase na, etu la opor te bi ama khan eke logot sabo. Koa nishina official website kobo, official home page PM Kisan laga, etu ke saishe koile toh yate duita option he ama khan dikhibo pari ase. Koa nishina new farmer registration aro know your status koina. Asol toh yate tinta option toh ama khan dikhi thaka ase, hoile bi eKYC toh hoile yate hatai di kena ase. Etu karne moikhan toh hoile eKYC toh kina kuribo lage koile toh etia apni khan ke koi dibo. Option toh hoile toh kile thaka nai koile toh bhabna ase ki eKYC toh hoile OTP based eKYC koina thakishe. Etu option toh hoile toh, hoile bi etu option toh hoile toh etia toh hatai di kena ase government para. Etu hisab te toh hoile toh etia toh OTP based eKYC nohoi kena fingerprint kurina, mane authenticate kurina kuribole laga option toh ama khan dikhibo pari ase. Etu toh ki ase koile toh OTP based eKYC koishe koile toh kunba toh mori jale bi tate phone te OTP through eKYC toh kuribo pare, ena thakishe. Hoile bi etia toh hoile toh authenticate kuribo lage, mane tai toh active ase na nai, farmer beneficiary toh hoile toh active ase na nai koina authenticate kuribole laga option toh ama khan dikhibo pari ase. Etu toh hoile toh official home page te toh authenticate kuribole, etu biometric kuribole option toh nai. Hoile bi etia CSC te kuribole laga toh ama khan yate dikhibo pari ase. OTP based koishe koile toh etia through koa nishina mobile OTP para kuri thakishe. Hoile bi etia toh farmer beneficiary toh hoile toh active ase na nai koina janibo karne biometric authentication para kuribole option toh apni khan ke dikhai dibo. Etu hisab te ama khan yate dikhibo pari ase koina etu eKYC laga opor te bi apni khan ke koi di ase. First te moikhan toh hoile right corner te external login koina ama khan ekta dikhibo pari ase. Click kuri dise koile toh yellow para highlight kurina thaka tate CSC login koina interface ena dikhabo. Toh yate CSC login etu ke click kuribo. Toh CSC login ke click kurise koile toh eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile toh CSC khan laga ID etu fill kuribo aro niche te password etu toh hoile toh CSC khan laga hath te thakibo. Password toh yate fill kuribo, ena kurina niche te captcha code toh hoile toh same to same type kurina login kurila ase. Etu karne etu toh hoile toh CSC center te jai kena nijor laga eKYC kurise na nai koina bi check kuribo pare. Aro nohoile tate eKYC nokurina thakishe koile bi nearest CSC center tate jai kena apni khan eKYC kuribo pare. Official home page aro website te toh etia nathaka hoishe OTP based eKYC toh. Etu karne eKYC toh hoile toh etia toh CSC center te jai kena nijor kurise na nai etu bi check kuribo pare aro tate eKYC bi kuribo pare, fresh khan bi koina etu bi koi di ase. Etu karne koa nishina yate CSC ID fill kuribo, niche te password aro captcha code same to same fill kuribo, ena kurina login button ke click kuri dibo. Login kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile farmer registration ase, biometric Aadhaar authentication ase, aro tate status check kuribole bi ase. Yate ki kuribo lage koile biometric Aadhaar authentication etu choose kurina etu ke click kuribo. Aro next page tu ena khulibo. Etu piche te yate tu ena dikhibo pari ase ki biometric based eKYC koina dikhibo pari ase. To CSC through login kurise koile to biometric based eKYC koina interface ena dikhai dibo. To niche te Aadhaar card number juntu apuni farmer ke registration kura time te dia etu Aadhaar number niche te touch kuribo. Aru etu piche te captcha code tu hoile toh same to same yate touch kuribo, ena kurina search button ke click kuri dibo. Click kura piche te eneka interface dikhai dibo, "eKYC is already done" koina. To etu tu hoile toh apuni laga eKYC tu already kuri dikena ase koa hisab te "eKYC is already done" koina eneka interface dikhai dibo. Aru kunba la tu hoile nakurina rakhishe koile tate "record not found" kobo, eneka laga ekta reason tu dikhai dibo. Etu karne kunba tu hoile nakurina bi ase aru kunba tu kuri dikena bi ase, hoile bi bishi bhag tu hoile toh kuri dikena thakibo koina akha kuri ase. Kile koile eKYC kuribole laga information dia time te bishi jun beneficiary khan tu hoile kuri dikena ase, aru kunba nakurina thaka khan etu khan tu hoile toh nichu laga status eKYC kurise na nai koina CSC center te jai kena check kuribo pare. Aru tate kuri dishe koile toh koa nishina "eKYC is already done" koina interface ena dikhai dibo. Kunba para toh koi 22nd installment pabole time tu ase aru eKYC kuri kena ase na nai eneka hota baji bi kuri thaka karne etu koi di ase ki official home page PM Kisan laga portal te toh etia toh nathaka hoishe OTP based eKYC toh. Etia toh hoile kuri dina thaka khan check kuribo koile bi aru nakuria khan notun khan bi kuribo koile toh etia toh CSC center te jai kena hi kuribole laga ami khan yate dikhibo pari ase. Etu karne biometric koile toh mane fingerprint kuribo lage, ena kurina authenticate kuribo. Tate active ase na nai koina bi janibo karne etia toh fingerprint kurina hi eKYC toh janibole laga toh ami khan yate dikhibo pari ase koina etu bi koi di ase. Aru etu toh hoile toh koa nishina eKYC toh mandatory ase, ami khan sob jane eKYC kura nai koile toh 22nd installment toh napa hoi jabo, mane apuni pai thaka benefit rupees 2000 toh napa hoi jabo. Etu karne par tak toh hoile eKYC kurise na nai koina check kuribo lage, aru tate nakuria khan bi kuribole apuni khan etu beneficiary khan ke etu koi di ase. Aru etia toh hoile toh koa nishina 22nd installment pabole laga bi apuni khan ke dikhai di ase. Sabi yate toh hoile toh latest installment details etu toh apuni khan ke poila laga video te bi already dikhai di kena ase. To etia toh government para sob etia toh ready kurina ase, pabole laga din etu hi fix kura nai. Prime Minister para etia toh hoile toh remote button ke click kuri dishe koile toh sob beneficiary khan logote bank account te direct ahi jabo through DBT link laga account te. Etu karne etia toh hoile toh F2 process bi yes koina dikhibo pari ase kunba beneficiary khan laga, aru kunba la toh hoile payment process koina bi dikhibo pari ase. Etu toh hoile toh installment wise hisab te koishe koile toh 22nd installment pabole laga ase all India te. Hoile bi kunba la toh hoile notun registration kura khan bi 16 installment, 17 installment, nohole 19 installment eneka installment registration kura hisab te pabo. 19 installment F2 process yes aro payment status toh hoile toh payment process koina dikhibo pari ase. Aro asol toh koa nishina 22nd installment pabole ase all India te toh. Hoile bi koa nishina apuni registration kura hisab te etu installment toh pabole yate ama khan dikhibo pari ase koina etu bi koi di ase. Aji apni khan ke etu video bana toh hoile toh OTP based eKYC toh kina kuribo, PM Kisan laga portal official website tate saishe koile toh etu OTP based eKYC toh nidikha hoishe. Aro etu toh kina kurile hobo, kote kurile hobo eKYC toh eneka hota baji bi kuri thake. Aro kuri dia toh kina check kuribo ena bi koi thaka karne apni khan ke etu koi di ase. Beneficiary khan ke apni khan active hoa aro active nohoa janibo karne etia toh biometric system olai dikena ase. Hoile bi PM Kisan laga portal, official portal te aro bi live ahi jabo pare etu OTP based eKYC toh. Hoile bi etia major te toh hoile toh remove kuri dina ase, official portal te nidikha hoishe. Etu toh takhan maintenance karne bi off kuri dia bi hobo pare, mane bon kuri dia bi hobo pare. Hoile bi ama khan akha kuri thakibo etu aro live ahi jabo koina. Hoile bi etia major te OTP based eKYC portal te nai koina apni khan ke etu khobor nishina bi ani di ase. Aro tate napaile bi etia CSC center te ekta option ase, ama khan tate jai kena biometric authentication mane fingerprint kuribo pare eKYC check kuribo karne, aro nokura khan bi kuribo paribo koina apni khan ke etu short para video banai di ase. Aro The Naga Tech channel ke kunba notun ase koile toh subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi. Aro kiman jon para sai dise bishi khushi paise. Etia karne mani for more updates sai thakibi The Naga Tech.